Baabu 370 ka Riyaadu Saalihiina, darsu 2. Wa Rib'iyyi bun Hiraasin, qaala, wi'i, intalaqtu, mi yaaduno, ma'a abi, wondude e ben am Mas'udin al-Ansari, ila Hudhayfata bun al-Yamani radiyallahu anhu, haa ka Hudhayfa. Fa qaala lahu abuhu, ben am maakani mo Mas'udin, ben am Mas'udi maakani mo kanko Hudhayfa, haddisni, yewtin, ma sami'ta, ko honɗun nanɗaa min Rasulillah, immorde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, fii Dajjal, fii Dajjal tigi tigi, ɓay on wuuridii an. Qaala, wi'i, inna Dajjala, Nelaaɗo maaki wo Dajjal, yakhruju, o yaltoyay, wa inna ma'ahu, hara hino wondi e makko, ma'an wa naaran, ndiyan wo yiite wo. Fa amma alladhi, amma on yaraahu nnaasu, fa amma alladhi, amma on yaraahu nnaasu, fa amma alladhi, amma nden huunde yaraahu nnaasu, nde yimɓe ɓe yi'i ma'an ko ndiyan, fa naarun, tawa ko ɗun non woni yiite, tuhriqu, sunnaynge. Wa amma alladhi, amma nden huunde yaraahu nnaasu, nde yimɓe ɓe yi'ata naaran ko yiite, ɓe sikka ko yiite ka gite maɓɓe, fa ma'un, ko ɗun non woni ndiyan, baaridun, ɓuuɓuɗan, adbun, welɗan. Faman adrakahu, kala mo Masiihu Dajjal hewtitii ɗun, minkum, e mooɗon, falyaqa, yo yeddu mo, o yana, filladhi, e nden huunde, yaraahu, nde o yi'i, naaran, o sikki ko yiite, o yanay ɗon. Yo yeddu mo, o yana ɗon. So o yani ɗon, fa innahu, o tawoyay jaka ɗun, ma'un, ko ndiyan, adbun, welɗan, tayyibun, welɗan. Fa qaala Abu Mas'ud, wa ana min qad sami'tuhu, gomɗii mi nanii ɗun ɗoo, muttafaqun alayh. Wa an Abdullahi bun Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qaala, wi'i, qaala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, yakhruju, yaltoyay, ad-dajjalu fi ummati, hakkunde mofte an ɗen, fa yamkusu, o ñiiɓa hakkunde maɓɓe, 40, balɗe 40. 40 tun. O wi'i kanko, wala adri, mi anndaa, 40 yawman, ko balɗe 40, aw 40 shahran, aw 40 aman. Ko lebbi 40 ka, ko duuɓi 40, mi anndaa, ko 40 tun Nelaaɗo maaki. Fa yab'athu Allahu ta'ala, Allah imminoya Isa bin Maryam radiyallahu anhu, fa yatlubuhu, o ɗaɓɓita mo haa o yi'a mo, fa yuhlikuhu, o wara mo. Summa yamkusu nnaasa, refti yimɓe ɓen ñiiɓa, sab'a sinina, duuɓi jeɗɗi, laysa bayna ithnayni adawa, tawa alaa hakkunde yimɓe ɗiɗo ngayngu, taa fow no moƴƴi, no nunɗi, no feewi. Summa yursilu Allahu azza wa jalla, refti Allah wurtoya rihan, henndu, baridatan, ɓuuɓundu, min qibali Sham, iwaydu Sham. Fala yabqa, ndu accataa, ala wajhil ardi, e hoore leydi ndin, ahadun, hay e gooto, fii qalbi, mo taataneede ɓernde mum, misqaalu darratin, nder abbere jarra, min khayrin, immorde ko moƴƴi, aw iimaanin, maa iimaan, illa qabadathu, so wonaa ndu tamay mo, ndu waray mo. Hatta law anna ahadakum, haa hay goɗɗo e mon, dakhala, si naatay, fii kabidi jabalin, e nder luuro fello, la dakhalathu, kayru henndu ndun, ndu naatay, alayhi, e hoore makko, ndu naatanay mo e hoore makko ton, ndu tawa mo, hatta taqbidahu, haa ndu wara mo. Fa yabqa, heddoo hannde kadi, shiraaru naas, yimɓe bonɓe ɓen, fii khiffati tayri, hara fii maɓɓe hakke ko hayfi ka Allah, hara hiɓe wayi wa sookotoondu sonndu. Wa halaami sibaa'i, e ñiiƴe bonooji, buutooji. Laa ya'rifuuna, taa ɓe anndaa, ma'ruufan, ko moƴƴi. Wala yunkiruuna, ɓe añataa, munkaran, ko añaa. Fa yatamassala lahumu shaytaan, shaytaane mbaadinanoo ɓe. Fa yaqulu, inna, alaa tastajibuuna, on noototaako. Fa yaquluuna, ɓe inna, famaa ta'murunaa, ko honɗun yamirɗaa men? Fa ya'muruhum, o yamira ɓe, bi ibadatil awsaani, rewgol sanamu. Wa hum, tawa kamɓe, fii daalika, e nder ɗun non, daarru rizquhum, hara arsike maɓɓe on kadi no udditoo si ɓe rewii on sanamu. Arsike maɓɓe on udditoo, yaaja, hasanun ayshuhum, nguuree maɓɓe on labee moƴƴa. Summa yunfakhu, refti wuttoyee non onsay, fi suuri, ka aladuru. Fala yasma'uhu, nanataa ndun aladuru, ahadun, hay gooto, illa asgha laytan, si wonaa o liiƴay ndu nowru goo, wa rafa'a laytan, o wallina nowru. Bi maana o waaloray beccal makko, beccal makko. Wa awwalu man yasma'u, premier ko adotoo nande ndun wuttaandu, rajulun, ko gorko, yaluutu, mo hino monna, hawda iblihi, weendu, ko ɗun woni ngelooɗi makko ɗin, fa yus'aqu, o faɗɗee, o yana, wa yas'iqu nnaasu, yimɓe ɓen fow faɗɗee, hawlahu, takko makko, ko nii nii gerdetee haa huuɓita aduna on. Summa yursilu Llahu, refti Allah wurta. Aw qaala, maa o inni, yunzilu Llahu, refti Allah jippina, mataran, ndiyan, ka annahu, a sikkay ɗan, attallu, ko ɗan ñore ñore, aw zillu, maa a sikkay ko ɗan ɗowdi, fa tanbutu, ɗan fuɗina. Leydi ndin fuɗina, minhu, e majjan, ajsaadu naasi, ɓalli yimɓe ɓen fuɗa wano puɗi ɗin fuɗirta. Summa yunfakhu, refti wuttitee, fiihi, e nder aladuru ndun, ukhra, wuttaandu goo, fa idaa hum, tawa yo yimɓe ɓen fow, qiyaamun, no darii, yanzuruuna, hino ndaarindira, no laƴƴa gite. Hannde kadi destination on ko sutagol darngal. Summa yuqaalu, refti wi'ee, yaa ayyuhan naas, halumma ilaa rabbikum, yahee ka Joomi mon, waqifuuhum, darnon ɓe, innahum, no kamɓe, mas'uluuna, ko ɓe lannditeteeɓe. Summa yuqaalu, refti wi'ee, ukhrijuu, yaltinee, ba'san naari, geɓal yiite ngen, Allah daalana baaba Aadama. Fa yuqaalu, jaabee, ko baaba Aadama on ko jaabotoo ɗum, min kam, ko e nder jelu. Fa yuqaalu, wi'ee, ko Alla daalata, min kulli alfin, e nder kala wuluure, a yaltinay 999, 999, chaque 1999, ko geɓal yiite ngen non, ko gooto woni aaden aljanna. Fa daalika, ɗum non, nden ñalaande, ko ɗum Alqur'aana inni wo, yawma yaj'alul wildaana shiiban. Ko ñalaande waɗaynde boobo hoy jibinaa koy ko boobo, maay ko boobo, ko waɗaynde koy boobo hoy furɗa annde. Mi jittii si ngol konngol woolaama e nder hakkunde ɓiɓɓe Adama ɓen fow ko gooto, e nder wuluure fow ko gooto sortete yaha aljanna, teɓɓen ko yiite. Ndaara tawa hiɗa jeyaa e maɓɓe. Ɗoo yaa anndude ka wonata on gooto yahoo aljanna, hay sa maayno hoore maa nden fow no ɓawli a furɗay. Wa daalika, nden ñalaande, yawma yukshafu, ko ñande huncinte, an saaqin, gaayi belerru. Musiɓɓe julɓe, hulen. Musiɓɓe julɓe, reenoɗen, waɗen tension. Rawaahu Muslim. Ko Imam Muslim ko filli hadiis. Ɓe firanden Allayyi to wallingol, ay safhatul unuq, ko sera nowru ndu woni kon tigi wallinta waalora beccal ngal. Wa ma'anaahu, yada'u, o wallina safhata unuqihi, sera nowru makko ndu legol, wa yarfa'u, o ɓanta safhatal ukhra, ngola kaakol nowru. Wa an Anas, ƴettaama e Anas radiyallahu anhu, qaala, wi, qaala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, laysa min baladin, alaa e leydi, illa sayata'uhu dajjal, so wonaa dajjal yaaɓay ɗum, illa Makkata wal Madina, so wonaa Makka e Madina. Wa laysa naqbun, alaa buddun min anqabihima, immorde e budde majji on kanji ɗiɗi, Makka e Madina, illa alayhi, so wonaa ɗon, ɗon almalaa'ikatu, malaa'ikaaɓe, sawaffiina, hino saffini, tahrusuhuma, hino ayni Makka e Madina. Dajjal waawataa naatude ɗon. Fa yanzilu bis sabakha, ko ɗum woni o jippodoy wondude e lanɗan, loopal lanɗan. Fa tarjuful Madina, Madina yeƴoo, hula, salasa rajafatin, yeƴanɗe tati. Yukhrijullahu, Allah yaltina, minha, ton, kulla kafirin, kala keefeero, wa munafiqin, e naafiqiijo. Hara ko kanko tawoyti Masiihu Dajjal, ɓaa Masiihu Dajjal naatataa tawa mo. Rawahu Muslim. Wa anhu, ƴettaama e makko, radiyallahu anhu, anna Rasulallah, nde Nelaaɗo on, sallallahu alaihi wasallam, qaala, o maaki, yatba'u Dajjal, jokkay Dajjal, min yahuudi Asbahan, immorde Alyahuudaaɓe ɓen Asbahan, sabuuna alfan, 70000, alayhim, tawa no e dow maɓɓe, at-tayalisa, tayalisa bi maana siiñi Alyahuudayaagal maɓɓe ngal. Rawahu Muslim. Wa an Ummi Sharikin radiyallahu anha, annaha, no kanko, sami'at, o nani, annabiya, annabaajo on, sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, mo maaka, la yanfiranna annaasu, wallahi yimɓe ɓe yo dogu, min ad-dajjali, immorde e Dajjal, fil jibali, ka nder pelle. Rawahu Muslim. Wa an Imran bun Husayn radiyallahu anhuma qala, wi, sami'tu, mi nani, Rasulallah, Nelaaɗo on, sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, mo maaka, ma bayna khalqi Adam, wonaali hakkunde tagigol baaba Adama, ila qiyami sa'a, haa faade e daragol darngal ngal, amrun, fiyaake, akbar, ko ɓuri mawnude hulɓino e junngo ɓiɓɓe Adama ɓen, min ad-dajjal, haa hewtiti Dajjal. Rawahu Muslim. Hino no yimɓe no ñaama yara, hino ɓorno no sooda yeeya, hino taƴa biye avionje e batooje e otooje, no voyage ƴawra jippora, wonɗo jiɓaade, wonɗo tefude fii ko hombo woni Dajjal, ko honno o daɗirte, hay gooto e meɗen alaa. Nde wi'anoo Ebola no yaltiti ɗoo, dambugal banqueji e marchéji ɗin e supermarché e kala lieu public ka fottetee mawɓe fof, fii fawi eau de javel no joɗɗina, hewtuɗo woo soodoto si naata, masiŋ kun joɗɗinte ka tiinde makko ndaare. Ɗum ɗoo fof no maapiiji ɗi fii muɗum. Tawi non ko Masiihu Dajjal woni baaba bihi ko boni kon. Ɗum tefaaka fii muɗum. Wa an Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala, yakhruju ad-dajjal, Dajjal yaltoye, fa yatawajjaha, o fewtita qibala, o hella makko, rajulun, gorko, minal mu'minin, rajulun, worɓe, rajulun, gorko, minal mu'minin, jeyaaɗo e gomɗinɓe ɓen, fatatalaqahu, jaɓɓoo mo, al-masalih, piiji makko moƴƴi ɗin, ay masalihu dajjal, masalihu dajjal. Fa yaquluna lahu, ɓe innana mo, ila ayna ta'mid, ko honto faandiɗaa yahugol? Fa yaqulu, o wi'a, a'midu, miɗo yahude, ila hadha alladhi, faade e oo ɗoo neɗɗo, kharaja, yaltuɗo. Fa yaquluna lahu, ɓe innana mo, awa ma tu'minu bi rabbina? Eyo, a gomɗinaa Joomi meɗen ne? Fa yaqulu, inna ma bi rabbina, ko ɗum Joomi men, khafa'a, e ko huunde suuɗiinde. Fa yaquluna, ɓe inna, uqtuluhu, waree mo. Fa yaqulu ba'duhum li ba'din, yoga e maɓɓe wi'ana yoga, alaysa qad nahakum rabbukum, wonaa gomɗii Joomi mon haɗii on, an taqtulu, nde waroton, ahadan, goɗɗo, dunahu, ko wuuri mo? Fa yantaliquna bihi, ɓe yaada e makko, ila dajjali, haa ka Dajjal. Haa ka Dajjal. Fa idha ra'ahu al-mu'min, si Dajjal yi'ii gomɗino, qala, o inna, ya ayyuhan nas, inna hadha dajjal, anndee Dajjal o, Alladhi, ko o tigi, dhakara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, woni mo Nelaaɗo janti fii muuɗum. Fa ya'muru Dajjalu bih, on tuma tigi Dajjal yamire, fa yushabbaha, awa o haɓɓe, o ñore. Fa yaqulu inna khuduhu, nangee mo, wa sujjuhu, barminon mo, fa yusa'u zaharuhu, ko ɗum woni ɓaawo makko ngon ñorte, wa batnuhu, e reedu makko ndun, darban, piggal. Fa yaqulu inna awa ma tu'minu bi, a gomɗintaa lan? Fa yaqulu, o jaabo mo, antal masihu kaddab, ko an masihu fenoowo. Fa yu'maru, o yamire kadi, fa yusharu bil minshar, o sancitire sancinje, min farqihi, ila ka e farqo makko, hatta min farqihi, ila ka cate makko ɗen senndondiri ɗon, hatta yufraqa bayna rijlayhi, min farqihi, ila ka hoore makko, hatta yufraqa, haa ɗum hewtinoyee bayna rijlayhi, hakkunde koyɗe makko ɗen. Summa yamshi Dajjal, refti Dajjal yaha bayna qit'atayni, hakkunde pecce ɗen ɗiɗi, ngoya fecco ara yaniri ga, ngoya yaniri ga, o rewa ka hakkunde, summa yaqulu, refti o innana mo, qum, immo kadi. Fa yastawi, on fotondira goy kadi, qa'iman, ko o dariiɗo, immo o daro. Summa yaqulu lahu, refti o innana mo, atu'minu bi, e a gomɗinay lan? Fa yaqulu inna, ma zidtu fiika, mi ɓeydataa e maaɗa illa basiratan, si wonaa leppaango yiitere. Mazdattu, mi ɓeydaaki, fiika, e maaɗa illa basiratan, si wonaa ɓeydugol yi'ugol e kene pettan wonde ko a fenoowo. Bi maanaa mi ɓeydaaki si wonaa ɓeydagol yi'ugol ma. Summa yaqulu, refti o inna, ya ayyuhan nas, innahu, ko woni, la yaf'aluhu, wataa ba'di, ɓaawo an, bi ahadin, hay e gooto, minan nas, immorde yimɓe ɓen. Fa ya'khuduhu Dajjal, Dajjal nanga mo, liyadbahu, fii yo hirsu mo, fa yaj'alu Allahu, Alla waɗa, ma bayna raqabatihi, hakkunde daande makko nden, ila tarqutatihi, haa faade e ɗaɗi makko ɗin, nuhasan, sila. Fala yastati'u, tawa o waawataa, ilayhi, faade e makko, sabilan, laawol hendagol mo hirsa. Fa ya'khudu, o jogitoo, biyadayhi, juuɗe makko ɗen, wa rijlayhi, koyɗe makko ɗen, fa yaqdhifu bihi, o bugoo mo. Fa yahsabu nnasu, yimɓe ɓen sikka, annama qadhafahu, wonde o bugoyto mo, ila nnaar, ka yiite, wa innama ulqiya, kono anndaa tawa jaka ko wonaa bugeede, fil jannati, ko aljanna. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, hada a'zamu nnas, wallahi ko ɗum ɗoo ɓuri mawnude yimɓe ɓen fof, shahadatan, seede, inda rabbil alamin, e shahadatan, yangol shahid. Hada, ko ɗoo ɓuri mawnude, a'zamu nnas, ɓuri mawnude yimɓe ɓen fof, shahadatan, yangol shahid, inda rabbil alamin, ka Allah jeyɗo inde ɗum. Rawahu Muslim. Wa rawal Bukhari, Imam Bukhari no fili ba'da, yoga e mum, bi ma'na, firo, al masalih, masalih huwa ɗum al khufara'u wa tala'i'u. Khufara'u wa tala'i'u. Ko ɗiɗo. Wa anil Mughirati bun Shu'bata radiyallahu anhu qala, wi, ma sa'ala ahadun, hay gooto landaaki Rasulullah, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, ani Dajjal, fii Dajjal, akthara mimma sa'altu, ko ɓuri ɗuuɗude ko min mi landii mo kon, kanko Nelaaɗo. Wa innahu, no kanko Nelaaɗo, qala li, o maakani mi, ma yadurruka, lorrataa ma, kun ɗum lorray ma. Qultu, min, innahum, ɓe, yaquluna, hiɓe wiide, inna ma'ahu, wonde no wondi e on jabalu khubzin, fello bireedi, wa nahara ma'in, e caangol ndiyan. Qala, Nelaaɗo maaki, huwa ahwanu ala Allahi min dhalika. Ɗum no ɓuri newaade ka Allah dii ɗum. Huwa, ɗum, ahwanu, ɓuri newaade, ala Allahi, ka Allah, min dhalika, dii kon ko wonɗaa yeeteede. Muttafaqun alayh. Wa an Anas, ƴettaama Anas radiyallahu anhu, qala, wi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, ma min nabiyyin, alaa e annabaajo, illa wa qad andara ummatahu, so wonaa gomɗii o waajori mofte makko ɗen, al a'wara, fii o ɗokko mo yiitere wootere, al kaddaaba, fenoowo, ɗum Masiihu Dajjal. Alaa, faamee, innahu, on a'waru, ko mo yiitere wootere. Wa inna rabbakum, anndee no Joomi mon azza wa jalla, laysa bi a'wara, wonaa mo yiitere wootere. Maktubun, hino winndii kadi, bayna aynayhi, hakkunde gite makko ɗen, kaafun, faa'un, raa'un, muttafaqun alayh. Ɗum ɗoo kadi haray no winndii hakkunde gite makko ɗen. Wa an Abi Hurayra, bi maana kaaf e faa'u e raa, kaafun, faa'un, raa'un, haray ɗum no winndii ɗon. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qala, wi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, ala uhaddisukum, on accataa mi yewta on hadisan yewtere, ani Dajjal, fii Dajjal, ma haddasa bihi, kon ko yewti ɗum, nabiyyun, annabaajo Allah on, nabiyyun, annabaajo on, qawmahu, yimɓe makko ɓen, innahu, no Masiihu Dajjal, a'war, ko mo yiitere wootere, wa innahu, kanko, yaji'u, aray, ma'ahu, tawa no wondi e makko, bi mithlil jannati, sifa ko waytirta wa aljanna, wan naara, e yiite. Fallati, nden huunde, yaqulu, nde ɓe wi'ata, innaha aljannata, wonde ko ɗum ko aljanna, hiya naar, ko ɗum non woni yiite nge. Ko ɓe innata kon ko yiite, ko ɗum kadi woni aljanna. Muttafaqun alayh. Wa an Ibn Umar, ƴettaama Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, anna Rasulullah, wonde Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, zakara, o jantike ad-Dajjal, Dajjal, bayna zaharanan nas, hakkunde yimɓe ɓen. Fa qala, inna Allah, Allah, laysa bi a'wara, wonaa o ɗokko, Alaa faame, innal masiiha dajjal, masiihu dajjal, a'warul ayn, ko fuura yiitereejo, al yumna, ñaamere nden, ko yiitere nanere tun o mari. Ka anna, eno a sikkayno ka gite makko, anibatun tafiyatun, bi maana e niwre niɓɓutunde. Anibatun toɓɓere. Anibatun toɓɓere, tafiyatun, ko ɗum woni fuuyunde. Muttafaqun alayhi. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna Rasulallah, wonde Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, qaala, wi, la taqumu saatu, darngal ngal darotaako, hatta yuqatilul muslimun, haa julɓe ɓen haɓa al yahuda, al yahuda ɓen, hatta yaktabi al yahudiyu, haa al yahudaajo doga suuɗoo min wara'il hajar, e ɓaawo hayre, wa shajari, e leggal. Fa yaqulul hajaru, leggal ngal, hayre nden wi'a, wa shajar, e leggal ngal, ya muslimu, kay yo julɗo, hada yahudiyun khalfi, hino al yahudaajo suuɗii ɓaawo an ɗo, ta'al ar faqtuluhu, waraa mo, illal gharqada, si wonaa ko wi'etee kon gharqada, fa innahu, ɗum, ngal leggal ɗon, min shajaril yahud, ko jeyaangal e leggal al yahuda, ngal leggal wi'eteengal gharqada, kala al yahudaajo suuɗiiɗo ɓaawo ngal ɗon ngal wowlata, muttafaqun alayh. Wa anhu radiyallahu anhu, ƴettaama e makko kanko Aba Hurayra, qaala, o maaki, qaala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, walladhi nafsi biyadi, mi wowliri on mo wonki am woni e junngo mum, la tadhhabu dunya, aduna yahataa, hatta yamurra rajulu, haa gorko feƴƴira bil qabri, e qabri, fa yatamarraga alayhi, o fukoo e hoore qabru on, wa yaqulu, o inna, ya laytani, e jallo an, makana sahibi hadal qabri, hanno hara ko mi wonnoo jon oo qabru, hakke ko tata ngurndan wela. Taa si goɗɗo rewi e qabru, o waaloto e qabru on, o fukoo, wonde Alla hara ko kanko maayunoo waalii ɗon. Wa laysa bihi, tawa alaa e makko addiina, diina, wa ma bihi, alaa e makko illal balaa, so wonaa jarrabiiji aduna tun, ko ɗum fawi mo ɗum. Muttafaqun alayh. Wa anhu, ƴettaama makko radiyallahu anhu, qaala, o wi'i, qaala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nde Nelaaɗo maaki, la taqumu saatu, darngal ngal darotaako, hatta yahsira furatu, hatta yahsira, haa perda, al furatu, furatu, an jabalin, gaayi fello ngo, an jabalin, gaayi fello, min dahabin, immorde e kaŋŋe, yuqtal alay, waree e hoore makko, fa yuqtal, waree, min kulli mi'atin, e kala 100, 99, 990. Fa yaqulu, wi'a, kullu rajulin, kala neɗɗo, minhum, e maɓɓe, la'alli, no gasa mi, an akuna, mi laatoto, ana anju, ko mi woni daɗoowo. Wa fi riwayatin, no ari e fillaye, wo yushiku, ɓattike, an yahsiral furatu, nde mooɓetee ko wi'etee kon furat, an kanjin gaayi ngalu, min dahabin, immorde e kaŋŋe, faman hadarahu, kala tawaaɗo ɗum, fala ya'khudhu, wota o ƴettu de, wota o meemu de, minhu, e ɗum, shay'an, hay e huunde. Muttafaqun alayh. Wa anhu, ƴettaama e makko, qaala, o maaki, sami'tu, mi nani, Rasulallah, Nelaaɗo on, sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, mo maaka, yatrukuna al-Madina, ɓe hino accita Madina, ala khayri ma kanat, e dow no Madina ɓuriri e moƴƴirde. La yaghshaha, suddataa Madina illa al-awafi, so wonaa yaafuye, yuridu, mo no faande, bi maana awafi sibai, yaafaaɗi, tertaaɗi, ŋatayɗi, wa tayri, e colli. Wa akhiru, sakkitorde, man yusharu, mo no maaɓe, ra'iyani, ko aynooɓe ɗiɗo, min Muzaynata, e ndee nokkuure wi'eteende Muzayna, yuridaani, tawi ɓe fokkiti al-Madina, yan'iqaani, ɓe ewno, hiɓe ewno, bi ghanamihima, dammi maɓɓe ɗin, fayajidaaniha, ɓe tawa dammi ɗin, wuhushan, ɗi wonti kulle buruure, hatta idha balagha, haa si ɓe hewtoyi thaniyatal wadaa'i, e ndee dunkire wi'eteende wadaa'i, kharra, ɓe suuya, ala wujuhihima, dow geece maɓɓe ɗen, ɓe maaya. Muttafaqun alayhi, hadiis on ko fottanaaɗo. Wa an Abi Sa'iidin al-Khudri radiyallahu anhu, anna nabiyya, wonde Annabaajo Allah sallallahu alaihi wasallam, qaala, o maaki, yakunu, laatoyto, khalifatun, lontiiɗo, min khulafaikum, immorde e lontotooɓe on ɓe, fi akhiri zaman, ka sakkitorde jamaan, yahthul maal, tawa himo mooɓa jawle, mooɓa jawle, ngaluuji leydi ndin fof, naa gollitirgol leydi, ko wujjugol ada, mooɓa, wala ya'udduhu, tawa o kontataa ɗum. Rawahu Muslim. Wano wi'uɗen ni, lamɓe laamiiɓe ɓen hannde, ɗon mooɓirde ngaluuji, ya uddita compte banqueji extérieurji fii hoore mum e fii ɓiɓɓe muuɗum. Ay, maa ko Nelaaɗo. Wa an Abi Muusa al-Ash'ari radiyallahu anhu anna nabiyya, wonde Annabaajo Allah sallallahu alaihi wasallam, qaala, o maaki, la ya'tiyanna, aray, alan naasi, e hoore yimɓe ɓen, zamaanun, zamaan, yatuufu rajulu, tawa neɗɗo wanngoto, fiihi, e nder jamaanu ngun, bis sadaqati, fii sadaka, mina dahabi, immorde e kaŋŋe, falaa yajidu, heɓataa, ahadan, hay e gooto, ya'khuduha, mo no ƴetta ɗum, minhu, immorde e makko, o jinndida e sadaka kaŋŋe kadi, fii okkitirgol, o jinnda, heɓataa mo no jaɓa. Wa yura rajul, a yi'ay gorko, alwaahidu, gooto, yatba'u, hara hino jokki mo, arba'una imra'atan, sonnaaɓe 400. Hara ɗum ɗoo fof ko kanko jeyi. Yaluduna bihi, hiɓe iwtira ɓaawo makko, Min qillati rijaali, sabu fanɗugol worɓe ɓen, wa kasrati nisaa'i, ɗuuɗugol sonnaaɓe. Rawaahu Muslim. Ko anndingol en wonde no jeyaa e maandeeji darngal ɗin, ɗuuɗugol jawle ɗen haa ka lariisa, e ɗuuɗugol rewɓe ɓen fanɗa worɓe ɓen, haa hara gorko gooto kala okkipoto e rewɓe 40. Ko anndingol en ɗum. Hiɗen sikki ɗii ɗoo fow muuɗum, maandeeji muuɗum, el alaama mo fuɗɗii arde. Ɓay non ɗoo kadi timmii 20 minutes. Waɗen ɗoo pause, waɗen 20 minutes. 20 minutes maa moyen muuɗum fii en waawa heɓude no rewtoren. Wallahu a'lam wa a'lam. Kala ko humpaɗon on nodday ka numéro téléphone ji 664 60 53 09, e même numéro e réseau ji Lagine hedditiiɗi ɗin fow, wooduɗi ɗin fewndo ɗoo. Wallahu a'lam wa